tabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog ning barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk me out of the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Alright, marheda pagkaaga po sa Indo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Biyernes sa 7 sa bulan po nin Marso 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Asin siyempre naman sa mga parantabay niya to drivers on the road na nakatutok ko niya na pagkaaga. Good morning po. Sa 1FM po tabi kita 88.3 ha. Kamo nakaantabay ko niya na pagkaaga. Then siyempre duman sa mga my birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos sa may mga kamatian get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok mo niyan sa satuyang programa. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok digdi sa 1FM. Anyway, kasubago mauranon adi. Pagpasiring ko digdi mauranon. Dumog pa nga ni sugayad kan sa kuyang pantalon. Mauran. Pero pag abot di ngunyan kuana improve weather condition na mainit. Siguro layan po tabi na ngunyan so summer season. Na kung sa siyempre pag summer season ang pinaglalaoman ta po tabing init is maabot na po sa 46 degrees Celsius. Mainito niyan, no? Iyan po, susog yan sa pag-asa. Hindi ho yan chismis. Hindi ho yan marites, ha? Sige, anyway. Ano po ang pag-ulay-ulayan ta po ang mga issues digdingon yan na nakapanibot. Karalkala na po tabi ininin, ano yan? Karalkala na po tabi ininin bata. Ang mga politiko. Day kita makagibo sa naninkuan. Igwaki mga politiko na nagbabayad pa nin page sa Facebook, tangani po sa nang ratakan sukalaban. Pwede ba yun na magkampanya sa nakita na kung sain ilalatag ta so sa tuya na mga plataforma di gobyerno, mga plano, tangani po tabi na maging matano sa nakita. Pwede ba yun na gibuhon ta? Kasi sa modernong panahon, dahil na po tabi pwede ang pangraratak. Pag nangrata ka, anhapot sa imo tulos ka nakabasa o nakadangog, nya ikaano ka? Iyo baga, ikangaya ano ka? Iyo po yan eh. Pero ang dakulon po na mga issue,
inutunta ining sa segundo distrito kan Albay ta medyo inian magabaton ang labanan. Maging sa gubernatorial tabi magabaton ang labanan. Sa mayoralty po magabaton ang labanan Daraga and Legazpi. Iyan si resulta kan iriwal sa politika. Dahil nagkasurundo. Taka ito kasi natuod baga kita kan nagurulay lang sa mga politiko, rimati na. Dahil na po tabi. Ngunyan, siyempre may mga kanya-kanyang interest. Ang bottom line digdi is business. Business po ang bottom line digdi. Tas so iba, politisyan talaga. So iba, politics po tabi ninda is business. Politics is business. Kaya po, pag sinalakan mong negosyo ang politika, maribok talaga yan. Ang gusto mo po tabi, sa imo na lang gabos. Sa imo na lang gabos ang gusto mo. Yan po ang rason dyan kunata. Okay? So, inutunta po ining second district kan Albay. Ang labanan dyan, sinda Mr. Kaloy Loria kan Macapa Corporation, tapos po tabi si si Christopher Co. Si Christopher Co dating tangani na maaraman nindo po sa mga parantabay kan Albay. Si Christopher Co dati ining representante kan Ako Bicol. Si Christopher Co dating representative kan Ako Bicol. Ngunyan nagwara naman siya po tabi duman sa Ako Bicol. Tanyaw na po tabi so sayang tugang si Saldico, tapos Sir Congressman Saldico, tapos si Mayor Pido Garbin, tapos si Hilbongalon. Hilbongalon kan First District. Iyo man ang kalaban ngunyan ni Mayor Crisy Lagman duman sa First District Representative. Yo magabaton man duman ngunyan nagbabarrabadan sa saro-saroon tayan. Ngunyan po sa second district, igwa kinagralaog digdi sa sakuyang Facebook. Tapag nagbayad ka baga, Darwin, lalo na din page sa Facebook, babayadan mo yan eh. Kung gusto mo magpasikat, bayadan mo. Tangani na sumikat ka. Ngunyan, an issue po ngunyan, tabi, an issue ngunyan, nagsasarabada na po nin mga akusasyon. Anyway, number one, si Kaloy Loria. Si Kaloy Loria po, bako pa ini politiko. Bako pa ini politiko. Malaog pa lang. Kundi, may nahiling akong page na, Bicol, sinang ka ng term niya? May nahiling po tabi akong page na kung saan si Kaloy Loria rinaraot iningayaan subcontractor. Ang pagkaaram ko kaya kan subcontractor, alimbawa iguning contractor na darakulaon, siya ang ma-subcontract, siya po ang matrabaho. Diba? Siya ang matrabaho. Nabawasan na so, alimbawa kantidad din 10 million, sinubcontract mo yan, babawasan yan duman sa so nakakontrata ka yan, alim kung anong construction company, isusubcontract mo. May bawas na yan ang 10 million o halos ang 9 million na salang kantidad kaya iyan po ang ipapatrabaho. Siyempre ta ika negosyante man, kontraktor ka, kay puan mo man magdilin siya. Pero dahil man na sa sakripisyo po, taan project talaga sa kan gobyerno, sobra iyan, dahil man talaga yan natitipid. Sobra yan, tapos kung talagang kinulang ang budget, pwede po na, alam ko na ta, may nag-aapod sa kuya sa messenger. Madali siya na ha. Madali siya na. Aha. Every time we say
Alright, so sige, may importante lang akong kaoron ha. Ngunya na pagkaaga. Sige, anyway, so sabi ko sa Endo po, ang subcontracting sa project, okay naman yan eh. Kung nagdududa ka mo, taan project yaon eh. Ang project yaon. So subcontractor, yan ang papatrabaho. Yan pigbubugtak, sala pa yung pangraratak. Pandua, dakulao naman bagang negosyante ini, si Mr. Kaloy Loria. Magkwartaho naman yan. Ngunyan, an maraot digdi kon nagtataonin tabang sa mga barangay, an maraot digdi kon si Kaloy Loria nagkukuanin kwarta sa gobyerno. Alimbawa ngaya pondo kang gobyerno, pigkukuan niya, pigbabakal niya nin bagas. Pigbabakal niya nin bagas para tao sa tao. Yan sala. Nailing din do po, ura ba ganin NFE rice? Dali sa na ha? You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me, and I couldn't hide. So I want you to talk every time you say that, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Kill. 1, 2, 3, let's go. Alright, so sige. Kaulay ko lang so sa kuyang kuan luman sa rapo-rapo albay ha. Sige. Para na kami supply eh. Mahalonan. Dali ko na ata, taod-taod ata. Masiwa ko na ako. Mahalon ang sirangon yan. Digdi sa kuan. Ta duwang simana akong dainag kuan. Ta mauranon baga. Tapos dakulon kitang pigigibo. Busy kita oral daw. Hindi ako nakakuha duman. Nagbakal ako kasuhapon. Day masauan. Bata ba ko man nga ako mahiligon kayan. Mahalon so tubig susira sa dagat eh. An sira digdi po sa kuan. An sira digdi sa ano ba yon? Digdi sa yung tilapia. Nagbakal ako sod ma 200 so kilo 200 so kilo day. Mapait na. Mapait. Mahal eh. Okay? Tapos ikaw ko ta na sumasiram baga day kaya. So, kwaw. So, orange ba yan? Nasira. Masiram yan, masiram. Kaya lang, day kaya eh. Day kaya po. Di bale ha? So, babayaan to na yan. So, digdi po, ano man ang problema nindo na si Mr. Kaloy Loria nagtataonin kuan? Marito nagtatao eh. Pandua si Mr. Kaloy Loria actually, bako man siya taga-gobyerno. Ikumpara ta po tabi, sabihon tang si Mr. Christopher ko, da isa pwesto. Tabako man siya congressman ngonyan, siya po kontraktor. Siya pa kan may sa dirikan Hayton Construction. Si Mr. Christopher ko, an agom kay ni, agom gayod or aki, ta nagburbalyuhan man sa na yan, representative baga kan kuan, sa inda baga po an BHW party list. Naintindihan nindo yan. Kada nindo aram. So, digdi sa albay po, dakulo na nakaaram kaya na an representante kan BHW. Di ka man magiging representante kung bakuan sa imo. BHW party list, ang representative po, so agom ni Christopher ko. So gustong sabihin, nasa pwesto man giraraysinda. Ngunyan si Christopher ko, ako, aspirante bilang congressman kalaban ni Kaloy Loria. Digdi po medyo mainit yung labanan ta kasi
makusugon si Kaloy Loria. Makusog si Kaloy Loria talaga sa totoo lang. Ngunyan, pigranatakan. Dahil ko aram kung tanda si Mr. Christopher ko mabuot man yan ang pagkaaram ko kaan. Dahil ko aram kung sa mga supporters ka ini ang nagbabayad, tangani naratakan si Kuan. Pigranatakan eh. Sabi ko sa Endo po, kung mas maring, kung subcontractor ka, dahil ka man makadaya sa proyekto, kaya puan mo ta, kaning makakuha ka rin ko, ipatrabaho mo, nin matanos. Ipatrabaho nin matanos. Tangani na daing problema. Kaya kamong mga taga second district, kasarabay naman ako, mamili ka mo nin matanos ngunyan. Bata si Mr. Christopher ko ngunyan, day man niya inaako, nag-init bagay ni kan mismong si Sutugang, si Congressman Saldico, nag-press conference. Nag-press conference po, inako niya na dinivert na po tabi so pondo, sabi, mismo inako niya duman sa press con, naka-live baga sa Facebook. Nadangog ko man nga nito, pig-review ko eh. Sinasabi. Dinivert na po tabi, so pondo, kan First District, at digdi sa ibang project, almost 1 point something billion pesos. Dinivert, maging si Mayor Crisy Lagban Luestro, so ama kanagada na kongresista kan First District, na si Ed Silagban. Nadagit. Itong project na ito para sa Tabaco, Malilipot, Malinaw, Tiwi. Dahil man duman kasabay, so digdi sa Santo Domingo tapos Bakakay na kung saan, yaon dyan so mga, yaon man talaga dyan, mostly dakulon dyan ang mga ang daga, sa diri man talaga ninda, nagpapangaran sana sa iba. Iyan, public knowledge yan eh. Maski sa papel po tabi, daing legal na basaran sa papel, pero ang sabi sa Indo yan. O ang misibis, kisyan misibis, kisal di ko baga. Ngayon yan, may nabuking, dahil man ini pinag-aako, pero maging si Mayor Crisy Lagman Luestro, si Mayor Crisy nagtataram na itong tinampo, 750 million, tapos may 250 million, bari sarong bilyon, ginamit po tabi, duman sa road network, dyan sa ibabaw kan Bulod, dyan sa may area kan Santo Domingo, dyan sa iba duman sa Bakakay, inagihan ko na yan, pigparaturo pag subulod, biginibuhanin tinampo po, so gilid kan kuan, pigparaturo pag gilid kan dagat, ginibuhanin tinampo, igwa pa nga landingan daw kichapper dyan sa taas. Ngunyan kung ilingunin daw, pag nag-uran po, ang tubig dagat dyan, brown, taso kung sigan tiris, kan daga, sigan landslide. Dahil manindo ako po tabi malansay dyan, tadyan ako nag-aagi, dagat, by motorboat or by motorcycle, dyan ako nag-aagi po. Halos semana, yaon ako. Dahil manindo maotikan so tawo, taan mga trabador, nagtatarampo, nasendo yan. Ngunyan, dyan da po, dinivert, sabi ni Mayor Crisy Lagman Luestro, dyan dinivert, supposed to be flood control projects duman sa Malilipot, Bakakay, Malilipot, Tabaco, Tiwi, Malinaw. Tapos may mga coastal road. Duman po dinivert sa Inda. May research dyan po, tabi, sa may barangay Alimsog, Buhatan, Alimsog area. Ang sabi kay Mr. Christopher ko, ano initabi? Ako naghahapot lang. Naghahapot tayo, ang sinabi po ni Mayor Crisy Lagman Luestro. Na-picture ko nga ni sa Facebook. Bako man fake news eh. Nagsisira ko, bako man Facebook, nagtataram. Bako man po tabi fake news, nagtataram po si Mayor Crisy Lagman Luestro. Sinare ko. Nagpaaram ako naman sa nag-share, pig-post ko, tapos sinare ko giraray po tabi so interview. Sinasabihan na, research mo daw tabi, Mr. Christopher ko, anak kinabang dyan sa road network na yan. Actually, anong pamangkuta na ang kaipuhan na by dagat, pwedeng makaagi, may tinampo naman dyan, pwedeng makaagi. Di ba? Ibaga, ano pa man, mataram ka muna, at least nga pinakinabagan kang tao. No.
ilingaan tinampo sa misibis. Ilingaan niya on dyan. Dahil man baga kwan Darwin so tao, motorboat man girarayan dalagan ta, ang tinampo po, alanganin, ako ngani, nakamotor, lalo na kung andara ko so magabat na motorsiklo ko, kaya ito, sisibot ako dyan sa pangawikaw sa kurbada. Gabi dyan na nadidiskwido po. Nata po pinagkuan yan, inopin yan. Kasi, may mga resorts man talaga. Hapot ngon yan, sisian na kinabang. Sisian may dakulang pakinabang. Hindi naman po sa tao talaga. Tas sa mga negosyo nindo, yaon dyan. Pagparabarakal suluting barato, unin na, may negosyo po. Tama ako sala. Di ba? Anang inabang po, negosyo, ayan na Misibis Resort na ni Congressman Saldico, Kisay, siya na ginabang po kantor dito. Siya baga? Di ba? Siya baga? Actually, aloy ko na ini kayo kang pagpon ko pa sa radyo, pigsasabi ko na ini kayo purmir pa ining kuhan. Gustong sabihin talaga, tama itong sinasabi ni Mayor Crisel na business interest talaga. Tama baga? Ako sinasabi ko lang po yung totoo. Sabi ko sa Indo po, ta ako Bicol ang nakataya digdi. Bako man kamo at ako Bicol. Sayang po, taan ako Bicol, sa totoo lang, realidad kita, an ako Bicol, sa kadaklan po tabi ng mga party list, iyo man talaga nakatabang. Nindakula, kisa po tabi sa ibang party list. Sana, medyo naraot so pangaron because of kamo man ang tagibo. Kamo ang tagibo. Ili nga, dango ganin do ang reaksyon kan tao. Ilingan nindo ang reaksyon kan tao sa kwan. Pag nag-post po tabi, bako gigulpi ka mo kibaser. Bako yan fake news, fake account ilingan nindo, nag-react sa Indo, tabi, ang nag-react sa Indo, fake account. Mga magayuno na babayi, mga gwapuhono na lalaki, ura man po tabi, fake account. Pero yung nang babas, ilingon nindo po tabi, legit na account sa Facebook, mas dakulon po. Yugon mo yan. 27, lampas po ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Wana kita nin 32 lampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya.
White Rose Papaya. Igwaning double whitening Ken Papaya Extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda ing masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik na ako digdi sa programa. Dahil na kita magparapasurohay kanto, nahihiling ta naman yan. Sa gobernador, sa gubernatorial race, dahil taman talaga pwedeng iwasan na si Kong Joey Salceda, dakol talaga na accomplishment kaan. Sa disaster preparedness, iyo po an saro sa pinanginutan kaan, ribo-ribo po na scholarship grant, an itinaok ang gobernador pa yan, maski sundo ngon yan, assistance, siya man ang dahilan talaga ilinga so AHEX. Pero ang pinatapos dyan sa AHEX, kay to kan gobernador pa yan, 50,000 na mga estudyante po, dahil managbarayad nga ni. So, study now, pay later. Saro yan sa mga senior citizens po. Dahil man talaga pwedeng madiharan yung accomplishment kan gobernador dati, na congressman ngon yan. Maging sa kongreso, Committee on Ways and Means, siya baga po ang naghahanap din kwarta para sa gobyerno. Inuubos ka na kan mga congressman naman na mga crooks. Ang para hanap si Kong Joey, tapos ang para gastusin. Di ba ka? Dahil mo madahian yan O si Governor Noel Rosal, sa laog din 5 taon na pagserbi niya bilang gobernador Kadalbay na pinahali po sa pwesto, ano so nagginibuhan? Iyan baga po na pinagtataungon niya na kuan. So 100,000 pesos sa mga barangay na pinagpadagos po tabi kan ang gobernador si Grex Lagman, Attorney Grex Lagman, Glenda Bungao, o yan.
iyan po, na pigdadaranlod ngon yan, hala yan sa efforts ni Governor Noel Rosal. Automatic yaon ako kan, pig plano yan, yaon po tabi ako kan, inaprubaran yan kan sanggunian. Hinagad kan dating gobernador. Ipinadago sa naman po. Yung naghahagad din tabang, dati dahil dyan kinakahagad din tabang po sa Kapitolyo, medicines, nagagadan, binukas na yan po tabi Oral daw yung Kapitolyo matawon. Arog yan kay ito kang panahon ni Kong Joey na pag nagagad kang tabang pinansyal, duman ka sa PSWD, makaskasunaan. Iyon naman talaga yung totoo dyan Sisay po ang nagpabalik ngani na dahil kita nagulpingon yan kan kuryente. Ako ngani so kuryente ko dati nagbabayad ako 1,000 plus. O ngunyan pira 380 pa gayod. Nagabot ka suod masubil ko. Sabi ko ay magba na ako nagpagamit na din kuryente. Pero po siring sa nakayan ano yan an bill. Siya nagibo din paagi kay ni ngani na may balik sa laog din 5 bulan si Governor Noel Rosal. Nagtukaw bagad yan si Congressman Lagman ay si Governor Grex pati si Governor Glenda. Nagtukaw diyan, ayos na. Dahil naman ki problema. Tapos na, so problema. Kumbaga, ining sinasabi ko po, nagiging kwan lang kita, nagiging maging tama lang kita sa satuyang sinasabi. Tapos sabi ko na sa indo po tabi, media baga kita. Gamiton tan pagiging media sa tama na paagi. Diba? Alat ko na ta si Merx, Police Staff Sergeant Merx Lobindino Jr. May report. Ala dyan sa Kampo General Simeon Ola. Dali lang tawan tanin masira mo na intro. DWGO Live Report. Merx, good morning. Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga kantabay sa programang Tigo din Barangay sa 1080 DWRL Radio Filipino Legazpi at 1080 FM Legazpi. Isa pong matagumpay na operasyon ang sinagawa ng Pulis Bantayog na nagresulta sa pagkakadakip ng isang akusadong kabilang sa listahan ng Municipal Most Wanted Person ng Daet Municipal Police Station. Ang naturang operasyon ay sinagawa bandang alas 7 ng umaga sa Barangay Kalasgasan, Daet, Camarines Norte. Ang pinagsadib na pwersa ng Daet Municipal Police Station, Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company, Camarines Norte Police Provincial Office at Camarines Norte CIDG PFU ang nanguna sa pagsakatuparan ng pag-aresto. Ang suspect ay kinilalang si alias Isko, 44 anyos, walang asawa, carpenter at residente ng Puro 4 Barangay Bibiraw, Camarines Norte. Ang suspect na nasa ikatlong pwesto ng listahan ng Municipal Most Wanted Person ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng presiding judge ng RTC Branch 40 Daet, Camarines Norte na may petsang February 17, 2025 para sa kasong 2 counts of qualified statutory rape in relation to RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act sa ilalim ng criminal case number 33620 at 33621 na walang inarekomendang piyansa. Sa kasulukuyan, ang akusado ay nasa kustudiya ng Daet MPS para sa kakulang disposisyon. Ang pagkakahuli sa naturang sospek ay patunay ng mas pinaigting na kampanya ng kapulisan laban sa mga kriminal na nagkukubli sa batas. Inihikayat ng otoridad ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa pagbibigay ng impormasyon upang mapanatili ang kayusan at kaligtasan sa mga komunidad. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merck Pulido Pilo Bindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog Nin Barangay. Salamat, Merck, sa report. DWGO Live Report. Alright. Sige ta, ubuson ko na lugod ini na report. Si Mar Rodriguez
kapangalan ng chichirya at cellphone model nakatanggap din ng confidential fund ni VP Sara Duterte ayon sa isang kongresista. DWGO Live Report. Mar Rodriguez, please come in. Ang kontrobersyal na pangalang tumanggap ng confidential fund ni Vice President Inday Sara Duterte. Ito ang ibinunyag ni House Deputy Majority Leader at Congressman Paulo Ortega V ng La Union matapos nitong silipin ang mga annex ng impeachment complaint na inihain laban kay Duterte sa Senado. Batay sa nakitang dokumento ni Ortega, nakatanggap din ng confidential fund sina Pia Piatos Slim at Renan Piatos. Sinabi naman ni Ortega na hindi tulad ni na Mary Grace Piatos, ang Piatos ni na Pia at Renan ay mayroon lamang isang letrang T. Ayon pa kay Ortega, lumalabas din ang pangalang Xiaomi 8 sa mga binigyan ng confidential fund na tila hango sa Xiaomi brand ng cellphone. Tulad ni Mary Grace Piatos, sinabi ni Ortega na wala ring anumang birth certificate, marriage certificate o death records sa Philippine Statistics Authority o PSA ang mga pangalang ito. Ngunit hindi lang sa mga pangalan na may kaugnayan sa merienda, natigil ang issue, sabi ni Ortega. Sinabi pa nito na ang impeachment complaint na naipasana ng House of Representatives o HOR sa Senado para sa trial ay may makakasamang sertifikasyon mula sa PSA na may petsang December 8 at December 11, 2024. Sinuri ng mga dokumentong ito ang listahan ng confidential fund recipients na isinumite naman ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mabilis na pagpapadeport ng mga naristong mamagawa ng Pogo, pangunahing prioridad ng immigration. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Kamin. Binigyan diin ni Bureau of Immigration Joel Anthony Biado na ang mabilis na pag-alis ng mga naaresto na manggagawa ng Pogo ang pangunahing prioridad ng ahensya kasunod ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa panahon ng pagdinig, ang mga kinatawan ng BI ay tinanong ni Senadora Risa Hontiveros kung bakit pinapayagan nila ang paggamit ng mga tiket na may pagkonekta sa mga flight sa panahon ng pagpapatupad ng pagpapadeport. Sabi ni Biado, prioridad ng ahensya ang pagpapadeport sa kanila sa pinakamataas na posibleng oras. Ang layunin ay alisin ang mga ito sa bansa. Binigyan din niya na ang pagdeport ay nangangailangan ng 3 pangunahing mga dokumento, isang wastong pasaporte o dokumento sa paglalakbay, isang clearance ng NBI upang kumpirmahin ang walang nakabimbing pananagutan at isang ticket sa bus. Upang mapabilis ang proseso, ang unit ng pagpapadeport at pagpapatupad ng BI ay nakikipag-ugnayan sa NBI upang mag-issue ng mga clearance sa loob ng isang araw. Mula sa Bureau of Immigration, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, balik na ako sa programa. Iguana kita ni 12 minutos, 11 minutos palan bago mag alas 7 din pagkaaga. Pag alas 7 ang DWRL, Barita alas 7 po. Okay? Okay na?
Yun ang sinasabi ta na kaipuhan tabi. Kaipuhan tabi na marhay yung kwan. Sabi ni Presidente Rodrigo Duterte, sabi ni Presidente Bongbong Marcos, igwabagang tulay na magayunon so design kan tulay dyan sa area kan Isabela ba yon? Isabela. Sabi po ni Presidente Duterte, ni Presidente Marcos, sala da po so design. Pero aram nindo kung sala so design, iyan baga, ano yung so arkitekto nag-design tapos so mga engineers. Iyan baga, uminagi sa DPWH. Uminagi yan sa DPWH, tangani po tabi na mahiling imposible man na aram kan mga DPWH na maluya ito. Ako, pigiling ko, bako po inian, day natumbok tabi ni, ano yan, day niya natumbok po tabi ni Presidente Duterte, ni Presidente Marcos, kung ano talaga ang rason. Day natumbok niya. Ang natumbok sa na po tabi niya na igwanin na ang proyekto po tabi is tinipid. Sana, bako sana iyan na Isabela po. Dapat gabos na proyekto, dapat imbestigara na inikan. Malakan yan siguro. Lalo na sa mga tulay, mga flood control project. Tapasil man sana yan Flood control project. Inagihan sa nakidiit na tubig. Nagaba. Pagluwas po tabi, inagihan kan ba diit na tubig, nagluwas sa pundasyon, sarong metro. Babaon manay. Ang kabilya po, sarada yuton. Salada po tabi iso design. Tapos, ang sabi, alit duman sa 1.8 billion pesos na pondo, tinipid po digdi sa 900 million na pondo sana. Tinipid. Kung gustong sabihin, sala duman sa specification, baka salala po tabi. So, ano yan? Baka po tabi sarala. So, kabilya. Bako design siguro. Kabilya. Sumislada kan simento. Imbis na 1:3, baka kung ano yan, 1, 2, 3, 4, ang mislada dapat dyan. Baka kung ginibo 7, 7 baybay, 7 graba, sarong simento. Dito das na. Tinipid nga ni. Nata po tinipid. Nata tinipid. Kasi, aram naman po tabi kan tawo kung ano ang nangyayari sa saro po tabi na proyekto. Aram kan tawo na lalo na kung uminagi sa congressman, tabi, 30% na nawawara. Alimbawa, 100 million, 70 million sa nanoy. Madilin siya po tabi. So, contractor nin 10 to 20%. Tama ining sinasabi ni Marcos. Tama ining sinasabi ni BBM na 1.8 million, ibinaba po ang ginastos na 900 million. Gustong sabihin, kabanga. Yung 30%, sa korupsyon kan mga taga-gobyerno, yung 20%, dilin siya kang kontraktor. Ganon yon, 50% yung implementation. Tama yun na sinasabi ni BBM. Nakabanga kan budget, anawara. Nata, sumwa krokodile po tabi sa gobyerno, yaon so 30% ka ito. Pero ang 30% kan 1.8 billion. Dakulaon baga, almost 600 million. Madilin siya man sa kontraktor, nata sa kontraktor, ika nagpatrabaho, ika nagpagal, di ka madilin siya. Ano ka, siniswerte. Iyo ang klasikan mga proyekto digdi sa tuya, mga ampaw. Lalo na mga flood control, mga ampaw. O tinampo. Ano nangyayari? Iling ang tinampo dyan pasiring sa mao.
Ano ang ginigibukan mga kontraktor tanganing makatipid? Pag-agihikan mga drakulang truck, bago nganyan, bago, pinalihis nin sambuda na pinamara, pag-agihi po tabi, uminuran, pag-agi, natuklap. Nagpapasa so tidampo, bago na tidampo, nagibo pa sa na po tabi, dahil pang santaon, dahil pang sarong bulan, gaba na. Irahay na naman, nata. Kasi so kontraktor, nagtitipid, tagulpi po tabi yung binayadan niya, pagkakuan niya po tabi sa bidding, gulpi ang binayadan niya po tabi, duman sa mga opisyal kang gobyerno, congressman, siguro yung gobernador, kasarabay pa dyan, congressman, taga DPWH, baranga-banga yan kan 30% abir daw. Ano pa man po tabing proyekto na magayon an i-implementar mo kang 50% kan budget. Halimbawa, may saro kang metro na ano yan? Igwa kang sarong metro po tabi nakadakula na sisimentohon na catwalk, parang mga catwalk ganon. Sarong metro dapat. Sarong metro man nga na po tabi, dapat anibog po tabi mga 6 pulgada, ginigibo po tabi 4 sana. Imbis na anmislada kan baybay simento po tabi 1 to 3. Tamaning maorag 167 sarong simento, anom po tabi na graba 7 baybay. Ganun. O 4 na bayba na graba, an baybay po 7. Sining po tabi iyang kaanang project. Pag oran-oran na tuklap, ay makusugon niya tabi subaha. Kaya nagkatulok na sutinan po, o di may sibay da bill ka na naman. O ilingayan dyan sa kwan, so pinag-ibok ang provincial government kayo. Paano na bitsara? Pag oran nindo na lingawan, so binitayan road. Bulyong baga kan autoan niya on dyan, mga darakulaon, bus, trucks, yaon dyan nagdadalagan eh. Ili nga po, magayon nun sa tinampo. Sabi ko, maputi ang simento, makusugon ang simento. Umuran. Pag-uran, naglubak-lubak. Kan naglubak-lubak, tabi, nahiling duman sa kwan, ito palang, tinapalan sana. Kaya palang nagtatrabaho po, kung todo patuson kang trapal, dahil mo man mahiling ang nagtatrabaho. Ito palan po, so dating tinampo, binabawan sa na po nin mga 3 pulgadas gayon. Pag-ura natuklab subago, nagluwas so dati. Nagkasuropog po tabi, sinarahan. Ngunyan iyo na naman. Kung maorag ang pagkagibukan tinampo, sa bulyong po, sa uran lang po tabi, tagdo kan uran, magtuklap dawan. Iyo po ang sistema, iyo ang klase po kan mga proyekta tatigdi because kan korupsyon na grabe po tabi. Government agency, corrupt. So congressman, corrupt. Ano pang project po ang mangyayari? O ilingan Isabela. So tulay. Paano? Nasugpon mo yan ki pasta. Natupag na. Masugpon mo do yan ki pasta. Dahil na magibo kagirarin yung panibago. 1.8 billion naman. Tanaputol na, dahil mo na ito pwedeng suliton. Magibo ka rin panibago, tangani po tabi na may balik. Iyan ang sinasabi ta eh. Yun na yan po tabi ang sinasabi ta dikti. Because grabe po ang korupsyon. Inot sa bulsa muna. Porbir po yan, bulsa muna. Natapo na kapag taram kita. Sa bidding pasara, pag nanggada ka sa bidding, matao ka na po tabi duman sa congressman. Matao ka na sa mga taga-DPW. Ito nang isparty mo. Tapos na. Dahil pa nga nagpupuon sa proyekto, tabi, bayad na so congressman, bayad na so taga-DPW. Tapos na so istorya. Kung baga yan, money first,
Dahil pating resibo, kwarta yan, cash to cash basis kita. Dahil bang pwede yan, chike, ebidensya yan eh. Dahil pwede ang Gcash, ebidensya yan. Di ba? 1 minuto antes mag-alas 7, nin pagkaaga. Maparam na ako.